semuanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi bersama saya Fajar di channel saya Fajar Swantono. Ya pemirsa, ini adalah salah satu paket yang baru saja datang. Ini saya beli dari Tokopedia. Apa ini? Yaitu mainan laser. Ya, ini lampunya 2 ya, bisa lampu biasa dan laser. Seperti apa barangnya? Oke, kita buka saja. Ini saya beli di hari Jumat kemarin ya, dan barangnya baru tiba hari ini, di hari ini Selasa ya. Hari baru sampai. Dibungkus bubble wrapnya cukup tebal. Oke, ini dia barangnya. Ini saya ini dia barangnya guys. Seperti ini. Oh, ini ada 3-in-1 ya, 3 jenis lampunya. Kita lihat nanti seperti apa. Ini ada gantungannya seperti ini, dan ini lampunya. Oke, ini kita lepaskan. Nah, bentuknya seperti ini pemirsa. Ada lubang lampunya 3, saklarnya 2, dan gantungan besarnya setangan yang segini ya. Kalau dibandingkan dengan kator, ini sebesar ini ya. Oke, kita coba nyalakan. Ini belum nyala, sepertinya baterainya masih dilapisi. Kita buka dulu. Bukan benar, baterainya ada pelapisnya. Nah ini, oke, kita pasang. Ini lasernya pemirsa, tombol yang ini, dan yang satu lagi lampu. Ini lampunya bisa biasa dan kedip-kedip. Jadi ada 3 macam jenis nyala lampu di sini. Ya, lihat. Ini lampu biasa, senter ya. Ini kedip-kedip untuk tanda bahaya sinyal ya. Kemudian ini laser tuh, jadi bisa dipakai 2 sekaligus, laser dan nyala lampu. Kedip-kedip dan biasa, bisa laser saja. Kalau laser harus dipencet seperti ini. Setelah dilepas dia akan mati. Tuh. Lampu biasa dengan laser yang dipencet.
Ya, ini dia pemirsa mainan laser lampunya. Danger. Ya, ini tidak boleh diarahkan langsung ke mata ya, sebab bisa silau ya. Oke, ini ada 12 jumlahnya, kita hitung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ya. Ya, ini ada 2 buku. Ya, oke pemirsa, ini dia unboxing mainan laser lampu yang saya beli dari Tokopedia. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe, comment, like, and share. Bye. Wah, ini lampu hijaunya nyala juga guys, bagus sekali. Kalau habis tinggal ganti baterai kecilnya di dalamnya. Oke, sampai jumpa lagi, bye. Bisa sampai keluar.